Oh, cai uli. Pamekas apa margané Déwa Agung Kaleran sebenarnya. Nah, iya, ngiring antuk cai jak beli sing kéto. Iya, iya, benar. Ya, ada di sini, benar. Kenapa parekan? Benar, pang sing ngrered, swabawan puriné di Kaliangan. Tuh, wis Kaliangan patutné. Daji. Nah. Daji. Ah, ngéné. Dija kadén parekan gelah ajaka dadua pragat makapuk, sing ten inget kén tugas, sing ten inget kén kewajiban, cai dadi parekan. Sing dagang lumpiané né, Om. Ya, ada potongané cara kéné kati, sing munyiné persis kati. Eh, bani-bani orang dagang lumpia, mai bakang bunguté gratis, bungut sini. Lagi gratis, Dut, ya, Dut. Ngawang-ngawang lagi gratis, kesodo bungutné. Ah. Apa madan sodo? Apa adén? Ni bén i wijil bén besik. Mai bakang béné bunguté, mai. Klepotin aja. Lagi klepotin bungut, ya saya ni ada banget bungut uli duni. Sira niki. Sira niki nyén, nyén ané mekbek bungut cainé silih sanja dini di Puri Kalianget pang tawang cai. Ah, lamun bagian mekbek cai bejirikanné amah cai to. Li sing milu-milu. Mekbek. Oh. Adi ngawang-ngawang orang mekbek bungut, mekbek bungut cainé. Ah. Né bejelema ngangsan-ngangsan kadong adané cai. Cai sing dadi mabungut-bungut kén bungut gelah. Berarti tiang dan kadong orang bungut-bungut. Cai. Ah. Benyah ban cai. Dut. Cang. Lek beli ngajak cai di Badung né melajah naké sor singgih paribasita basa, da awak né kéto bungut-bungut. Belajah alus. Oh, ada alus né bungut. Ada. Yang kena alusan. Bungut. Aduh, i wijil cai. Ilang, apa. Ibu tuh masih kéto cara petapan kopi né ilang manisnya pahitnya nu gitu. Anak tiangé kan ilegang tuh pang anu, nah, demen. Niki anu datang niki. Oh. Sira niki. Gelah, ané nyéngcéngang jagaté dini di Kalianget pang tawang cai. Aduh, Déwa Agung niki. Ané nyéngcéngang, ané cai né nyéngcéngang. Bener tuh, berarti. Emang maling céngcéngé lomba bleganjuré kuangan céngcéng bén besik. Eh, dah. Ya. Pang dulian cai témbér puri baraké dini di Kalianget. Malu bocok ratu niki. Kelapa cang medal jani ingetang anaké cai ngebukul kolé masaput kolé. Oh, dah, dah, dah. Iya, malu bocok ratu ayah medal, titiang mangda ngebukul kol. Bener suara angtu geteg-teg agungé gendongan duéné di puri. Boleh, boleh, boleh. Beli ané gedénan. Oh, gitu. Jangan dicerikan. Sing, saya di gedénan, ini cerita. Sing. Beli apa gedé? Oh, cang né gedénan. Oh. Cai né cerikan, beli né gedénan. Patuh. Nah, cai né gedénan, beli né cerikan. Wah. Tegteg agungé mamunyi. Ah, dah, dah, dah. Suarannyané manis mulus. Gebok, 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 beli. Wang. Pok. Wang. Pok. Berdua mesti kita main duit, cepok dia ngang soa. Eh, main kulkul kan? Nah, apa cepok dia, pok? Ngawé rena samirangan. Panjang sami sampun nembak. Ria sika mangap. Ri, siapa medal di Gedung Agung tuh? Ah. Kayang kuburan lah kena liang, apa buin cai ngajak beli? Jalan-jalan datang. Jalan. Nampi nah. Sakanané ané ada di jagaté. Iya. Rep sirep sing ada bani. Makanya Paksi gending. Dadi. Iya. Titiang, titiang. Rakyatnya medal siaga cai. Terus, medal, kalau Cakar, Cakar Déwa medal. Terus. Di. Laksanané Adané cai ngajak beli mawit sangkaning Ida Sang Hyang Widhi Wasa. Patut bakti cai ngajak beli. Nah, makanya. Nah, Titiang. Yén amoné sama badalan lah bagus lah. Woi, bagus. Iya, iya, iya. Yén derekan tiang sai. Benar. Yén alih di swarga loka kadiang apa tuan tu? Tapi swarga loka nika tu. Yang metakon kecil, kecil metakon mai. Dan nunin tiang swarga loka. Umpama gitu maksud gelah. Eh, sing pindah-pindah. Oh, tu yén pindah-pindah, yén narjana, nargama. Iya. Swarga loka. Swarga loka. Ah. Cang panedahan kemu. Di batu masih cai. Yang ring swarga loka. Caranya gelah gitu. Eh, umpama, umpama. Sakadi Ida Sang Hyang Indra. Sang Hyang Indra? Nggih. Bagus. Bagus. Mawibawa. Mawibawa. Eh, cai nawang jeroné Betara Indra. Nawang. Toko buku ni dah. Eh, apa toko buku, cai? Hah? Betara Indra. Indra Jaya kan? Buku, cai. Aturin. Sadina-dina. Jejak lah. Nyiririt. Nah, nonton 300, 700 ke dokter. Nang uang. Alon, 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 alon. Tumben yang tadi mantri. Eh, terus. Aduh. Ampura. Inggih. Nembé aku dados mantri. Hah? Nembé dados mantri. Orang jangan sibuk dunia Jawa mana mantri. Ampun tamat nih kedua. Hah? Ampun tamat. Maksudnya ini? Mana sabu ke SMP tuh? Di Bang Dolen. Dia banget gelah mandi, dia pengaruh dawang cai. Bau dia rumah nih kedua. Lut. Lut. Cang. Wah, cai andong aja itu. Bagong, yang sabuk, periksa masih. Malah jadi mulai celak. Ini nak apa, Angkil? Di. Ya. Aturin. Ring ayam. Sing dadi larapan ban raos wae to. Kayaknya ke batu kedasare banyak ada. Tadi saya mau kepiong tadi. Ibi muruk kene misi piong, jadi cang kepiong itu sih kan. Nah, kene perlu diralat nih, kedu. Diralat, diralat. Pusat PKB niki malih latihan, kene maksudnya. Tidak demen dan cingai-ngai oleh gua sih. Tapi ngalih mantri yang di lenan kita. Ya, mana tiangnya ratu demen. Tumben cang menjengkel ke sana, nak kene berjalan. Oh, biasanya ratu punapi memargi. Ah. Biasanya ratu punapi memargi. Kene biasanya. Oh, ratu niki berarti butuh raksa. Ini bara-bara ini cang benjang. Nggih. Ora nang igal jadi nak lebihan nak nonor nyang ya cang. Mapan ida. Merasa. Maksudné? Asal pemain giliran mara seret. Gitu. Nah, aduh. Lu punya kéné kan? Lu ni cang makebek ni, ci bani ka orang ayah. Oh, tentu. Eh, lu belajar jabak itu gitu doang. Ya, yang penting kan paijané ke hotel nih. Tentu. Tidak, tidak, dulu. Ini nggak? Ini gelah ngigel jadi. Oh, ngigel? Ngigel. Ada nama doakan. Makan. Tidak, makan jadi ngelau deh, nih. Ngigel dia. Ngigel, ya. Ada yang ada ingin? Aduh. Kéngkén ci bisa kéné. Pemanasan. Nah, saru-saru deh, besok dia ngantem di dunia. Dah. Masalah ada sini tuh. Pun. Ampun, sehat ya. Miring, miring, masalah. Boleh, boleh. Ampun, aduh. Ini nak ngéngkén nih, malu dong, cewek. Ratu nih, kan dia masalah. Ngiring, cai ngigel dong, Dori. Kemudian jadi malu ngapa? Yé, dia ngiring nang Ida Betara tadi mangkut di malu dia ini. Eh, barang bangké, ci, yang ngiring Ida Betara, mana di malu? Hah? Yang ngiring nak Agung, Dori, cai ngigel. Oh, Dori, cang. Dori. Eh, dia. Eh. Sud. Ada apa? Ngoyong itu. Wah, ngoyong, ngoyong, ayo sini. Apa itu? Raka sakti. Jangan beli aja itu. Cang sing ngerti, Li. Ampun itu. Dados petinjak malih dia. Sing apa mati, Cai? Mati. Gelah belok kanan, Cai ke kiri, lagu pang sing makapluk gitu. Oh, iya. Jadi ditu ngoyong. Iya. Tetap Cai duri ngoyong melingsir gitu. Tetap siap. Duri, kiri kayak ratu. Oh, gelah mai, Cai mai lagu. Oh, tiang merika, ratu meriki. Nih malu. Udah nih angon agung. Bener tiang merika, ratu meriki. Yang angon agung tuh angon nih sing tadi angon nih khusus liman cai ke angon. Berarti makin sing bangun liman dia. Sing angon. Ja. Eh, di penampilan sing dadi ngepot. Hah? Di penampilan sing dadi ngepot, cai. Bener kan, Jang, dadi kéné, Jang, ya? Ah. Eh, apa jenenge? Udah begandong, cai. Artinya, eh, yén Ida Dwagung sing dadi bang kepot. Oh. Yén Ida Dwagung harus bang kenawan. Kenawan. Tembok, tembok, tembok. Yén Ida Dwagung, hah? Masalah sing dadi bang kenawan. Man. Kepot. Aduh, terus sampura tuh. Tiang ini kan. Cuma nih. Aman ratu. Gelah ke kanan. Berarti ke kanan. Cai ke Dia ke kiri. Ah. Eh, jelek, ah. Kepot yang ini ke sana juga. Tadi angon, malah angon awak sini tadi ngangon tangan kiri. Oh, bagus, baik. Khusus anu cai, ya. Nggih, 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 ngerti, dia ngerti. Eh, manggo limane pesuang, Bin. Amba kayu angkara lupa. Paling deh, cai itu paling. Ratu keket. Takut beleh keliru. Ratu merika, merika, ada merika, Ratu. Cai sing tanggap. Hah? Boleh lah, eh. Apa kan ija lah kan mau balik ke kanan apa ke kiri? Ini lek-lek ngigel ngidem gitu. Ampura tuh ada jangan punya. Rek. Betlun sing suud cang ngigel kéné. Yén betlun ngigel, suud acarané. Duh, nasib. Aduh, tunas ring Ida Sang Hyang Widhi Wasa. Matur, matur, matur. Eh, ah, kutuan. Oh, kutuan, Cai. Ida maksa sik-sik. Nah, sik kutuan, nabdab anu, eh, cuma kulo jai ke Bang Doris, Dok. Doris, Cai. Yén orang ci kutuan. Nah, mriki kulo jai cuma, Dok. Persis kali aku. Ah. Dok. Maksud dan dia. Betul, betul, bungut sini. Nah, nah. Bungut yang dia jual. Ampura, ampura. Kulo tiang ngejak atu. Dia bisi atu siga gitu. Bas keras. Eh, ampunang bas keras tiang lah tu. Ampunang siga ngene nani. Aduh, makin di pojok tegal utuh, Cai. Eh, boya jadi tiang purun ring linggih Palungguh Cokor. Saya wakil, aduh, aduh. Tiang masriagan. Sawibar semata nénten purun mangkin medal Palungguh Cokor Ratu menawi wénten dagi tel wacana. Dong, yang namanya pekebah dini guminé di Kalianget. Nggih. Uling telun suba panjak gelahé tangkil ke puri. Nggih. Lakar mabligbagan. Wiréh dané malu gelah suba taén kemu ke Bukit Gunung Batu Karu. Nggih. Lakar ngalih ya ngalih toya. Nggih. Sing kelugra gelah. Tong cai uling telun sing taén ke puri tangkil nak kija cai to. Eh, ampura titiang Ratu Déwa Agung. Niki belin titiang nak ulinan males niki. Yén indik peparuman niki napi malih pasarian lah, dan bayut niki. Eh, konyong belus saya. Provokator aja yo. Wah, saja. Saja nih, saya tangkil yang mau peteng-peteng nak. Eh, dua deh, mecik manggis, saya metakon anaké ngéngkén, beli dia kerepotan ngéngkén. Metakon anaké, dia jeng ngadu ada gitu, baru di hadapan anak aku gitu, cai. Wah, saja beli dia sekarang. Ampura tuh. Yén indik titiang nénten sareng pauman daweg nika, ampura titiang wénten acara ida di kubu. Oh, ngelah acara cai di rumah cai. Wénten. Nang ngéngkén tuh. Ngaben alit. Aduh. Ngaben. Ngaben. Ngaben alit. Cing, ngudiang sing nunas ke puri cing ngelah gaé ngaben. Ampun madué tiang di kubu. Beli, beli ngelah gaé ngaben tadi saya ngorain icang, beli bisa menyama. Arah. Icangnya anak. Ada paling cai orain, panak pedidi sing orain. Cai ngaben, tugelan pedidi cai sing orain. Ada orain dia. Ci sing majiang Gusti sing nunas sing ke puri. Icang tetep bakti ring Ratu Kala ten nunas. Kone ngaben. Ngaben. Eh, yén ngaben tuh nak liu lang liu beli. Adi liu tergantung iraga tuh. Umat Hindu fleksibel. Oh. Gedenang ya gedé, cenik ya cenik. Yang penting Mencai ngaben engkén. Ngaben alit. Oh, ngaben alit. Nah, diastun gedé, cenik tuh nak korban suci dan pemerih ada. Nah, ini kalau patut. Men, ngaben cenik. Nggih. Sing gaé upakara, Cai. Upakara ya sebagaimana biasa yang disarankan oleh PHDI nika di margiang tiang. Dudonan acara ini kéngkén. Biasa ngaé patut ngaé canang raka apa segala sesuatu. Ngangon raka-raka ngangon. Upakara. Upakara dia. Apa kangon canang abdi gitu? Yang namanya raga pengiritan kan cukup ya, biwa boleh, salah ke kali, gitu. Pengiritan gitu. Eh, agama Hindu tidak boleh memaksakan. Oh, jangan. Desa kalau patra ada main-main. Oh, saja. Gitu, kalau patra. Raja Mantul, Pak, ada buah salak, dogen jadi kanggo, masih nak dadi, masih. Iya, iya. Masih letres, kan, kan? Iya, ring sajeroning pamargi diannya, punika munggah yang namanya etika, estetika, nilai seni wénten nika. Oh. Mangda seni punika wadahin tiang tamas. Wadahin tamas. Dagingin tiang biwa boleh, salah kekali di sisine jangin tiang tembakau. Adi misi tembakau. Abang seni. Jadi nika tuh, yang tembakau nika kan don. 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 Don, ring sastrane, Om sarwa puspam palam toyam gandam maka sartem. Ah. Jadi apa? Saja. Yén raga di Bali, budaya, seni, adat, agama tuh nak dadi aksi. Nggih, saya. Oh, jadi seni bang jalan. Nggih. Oh, men gitu. Wewangunan sing cing ae. Makarya. Sanggah Surya. Sama Sanggah Surya, Peci Biu Lalung. Duh, duh, ngangon Biu Lalung. Nggih. Oh, biu apa ngangon, Ci? Biu Lalung. Ah, Biu Lalung. Bang, jak, ané misi ngelénténg dulu. Dia jog dorong ngelénténg, biu. Kan biu. Ngadut pusuh gitu. Biu Lalung, munculné misi pusuh ngelénténg. Oh, betul tuh maksud yang beli gitu. Oh. Itu jadi upakara. Ada pusuhnya ngelénténg. Oh, bangunan suba. Sampun. Jadi, dedudonan acara cai ini. Nah, daweg. Itu ngaben cenik ada. Daweg nika boleh tiang tangkil ke griya. Man? Apa yang disarankan dari griya nika yang tiang margi. Ya, ditu raga nunas ani ditu. Nggih. Dudonan pertama kapaica titiang punika wantah mungkah lawang. Ngapain apa sih, Maret? Nika sané tunas titiang mungkah lawang, kapaica mungkah lawang. Dija-dija di Bali nak ngwangun ngaben madan to mak musti majauman. Majauman. Bah, cai adi maboya nak beli ané ngaben adi cai maboya. Ratu masih bengkung. Cai maboya. Eh, saya pilu-pilu. Eh, ngaben nika dudonané adalah kapertama punika wantah mungkah lawang, kaping kalih nundunin, langsung nancep sunari. Eh, malu. Ngaben ngéngkén. Ngaben. Adi coba nundunin mungkah lawang, nancep sunari. Sira orang ngaben. Men cai bungut cai. Beli orang ngaben pisan. Ah, cai bongol, cai bongol, ratu masih curug. Cai jadanya mirengang model liané. Arah, kan ada orang ngaben dia. Cak, ningah. Hei, Menapa? Ngabin. Mara jelema ngabin. Dia jenggot jani ke puri. Ngabin nyen kali dingin dia tu. Eh, beli nak ngabin kurenan beliné, Yuma. Dong dayane. Nih, ampun, kau jadi sing jangan ke puri. Kita sing ngabin somah sih. Ngabin. Dong dayane suruh uli tuni, betakah. Ulian lengit, beli lengit. Ada orang beli lengit biasa gitu. Mencari ulian kudung ini sing datang ke puri. Eh. Cai udah kipas-kipas. Ya. Cai. Eh, nani, nani. Aduh, cai. Nawegang titiang, Ratu. Eh, teman-teman kali muka kene menyepak berjani. Saking pitung dina titiang ten prasida tangkil ring ajeng Palungguh Cokor I Ratu. Duaning panak tiangé nak gelem niki. Aduh, panak cainé gelem? Nggih. Hei. Ada yang liu, ada dokter rumah sakit liu. Ada sing nelpon beli, cai. Hah? Pas kebenengan beli di Kuli Badung mobil. Lu di sisi pas tugas tuh. Suba, suba dundun icang beli, beli sing bangun-bangun. Panak icang nak gelem ngelemet beli. Oh, ngelemet panak cainé. Lemet panak icangé. Sing usuk anaké usuk, nama usuk. Suba panak cainé lemet, aliang bokasi urut, bokasi. Ah, bokasi kurang keras, GPU. GPU. Beli sing nawang nak cerik, nak cerik bang GPU, bang bokasi kebus iki. Oh, kebus tuh. Oh, anu paling luwung. Apa? Hand body. Yén hand body yang ngurut masuk angin nak nyem tuh. Nyem tuh. Dan nak nika, nika nyakine kadang-kadang. Oh, hand body yang ngurut. Nggih. Nika pun kurang tiangnya ketunden. Ini ya, ya kurang sih bebiduan. Nggih. Karena pengumai lho tiang badan ten seget-seget. Orahin kurang tiangnya. Lho, lho. Pekelo suba lemet panake. Nang tegarang urut-urutan malu, sakit bidang seger. Ayo, body niki urut-urutan apa? Banyak kok mateni urut. Nggih, kayun. Oh, anak kurnane boleh megawe di spa. Nggih. Eh, boleh kenten khusus pijit, pijit refleksi ini balik titik-titik. Pijit refleksi. Refleksi. Titik. Aduh, titik. Aduh. Titik kali aku. Dua kurnane dua, cepat bener. Nika pun ati-ati nika urut-urutan. Ada mara 5 menit urutan. Cek langsung kekeh. Hei, saya mana ini setek? Dengarin, dengarin, aliang sinduk, bibir jangan sinduk, langsung cakep. Ampun, nika. Apa senduk cerik, cek bangké lah, kok. Wis gedé, cai. Wis gedé. Minab step pada tiang tening nika. Yang halang aja ke dokter, cai. Gelor-gelor kurnane cai beli. Ah. Gelah yen ngalih panake. Gelah. Ban kekeh. Ban kekeh. Orahin. Berarti kekeh adalah nyawa. Orahin lantas kurnane cai. Lho, lho, dek lho panik ninggalin panake kekeh. Nak ngurut-urutang men cepok saged, nak lunga. Ora cing urut, Ben. Nyak urut ya, Ben, beli. Ya urut-urutang, nyak kurnane. Adi mudah. Aduh. Aduh. Mana cai ini masuk angin? Aduh. Tuh. Mudah panaknya berarti kebusnya di tengah gede tuh. Keluar langsung. Aduh. Hei. Tapi agak panak cené, oh. Sing, ya mudah panak icangé langsung lemet, icang langsung pules. Apa panak cené ngutang, cai dipules aja lu. Men panak tiangé sampun seger, tiang kan panak cai encén tuh. Anu, langsung cepat. Panak tiangé ané kelas 1 nih, gitu. Aku tuh cila panak. Tiga. Né, bu jelema soléh nak muani lah panak. Dan tiang kurang tiang. Itu lagi. Somat ya telu lah panak. Telu nih, oh, telu lah panak. Nggih. Ané paling kelih, ané dia ngajak ke puri. Nggih. Eh, daweg nika kan ratu paica panak konyol. Jaga nika pun oka-okanga di jaba. Tiga nika, nika ané nomor 1 kelas udah. Ané nomor 1 kelas 5. Oh, bekelih tuh. Ampun, Dur. Ané nomor 2 kelas 2 nika. Nomor 2 kelas 2. Niki ané gelem-geleman niki kelas 1. Baru kelas 1 tuh. Nggih, ané gelem-geleman niki pun ini bantaten niki. Mula yén paling cenik tuh nak paling memeta dadi nak cenik. Nggih. Sing kasil panak cenik tuh kasil. Apa panak gitu? Sing nyak ngedenang. Hah? Sing nyak ngedenang. Sing ya bantatnya lén di. Sing dan nyak masuk. Oh, gitu. Berarti ada salah satu pelajaran yang takut ini di sekolah tuh. Sing. Bahasa Inggris, bahasa Inggris. Dan juga matematika takut. Sing, sing gitu, Li. Man. Yén nyak masuk, kuala yén atuangé jak beliné né kelas 5. Oh, nak ke matehan masuk. Nggih, yén ané kelas 5 matehan, nyak masuk juga. Nggih. Aduh. Siap. Lan kati panak cené ya panak beliné. Oh, ya panak cené. Kan panak tiangé biar atu ini sing atu ini masuk dah. Oh, nanti. Tuh kan panak beliné gitu. Oh. Panak jangan di kelas 2 ben tawahan. Ya duduk ya ke sekolahan tapi saya milu masuk. Di sisi dia kaya. Yang tes keluar ya bareng mesti. Pokoknya prestasi kalah sih, panak beliné ya panak cené kalah sih. Tuh, saya ngerti ya panak jangan ada dulu nih. Jadi kan lagi masuk nih. Saya ngomong panak. Ya. Cang uyang-uyangan aja. Ada uyang-uyangan aku. Panak cai encén tuh. Ané tiga nih, Bang. Kelas 1, kelas 2, kelas 5. Ané kelas 1 dan nyak masuk. Ané kelas 5 biasanya ngatehang. Ané kelas 2 minuto dia ke sekolah, tapi kan masuk. Buat sing jangan kena pajak ini. Ayo, siap, ya, tuh. Men panak lemet, sing nyak masuk. Kita gitu, sing atuang masuk. Bener, cai itu. Itu dapat. Tapi patut lén dia panak tiangé jemet, iya sih. Udah nih, gerada geruduk.